My smy przijeli z Hulcina, Slavia Miejska Prajske. Oberschlesien ist mein liebes Heim. Je tu jedyny maluch ze Czeskij Republiki, no ale to je ślōnski maluch ze Prajski, bo Prajska to je tyż Ślōnsk, to sōm ôkolice Hulcina, to je jedyno tajla Ślōnska, kero dzisiej je we Czeskij Republice, kero była we Prusach ôd 1742 roku do 1918, niy? My smy przijeli z Hulcina, Slavia Miejska Prajske, na sraz maluchōw. Je tu fajnie jak cyp. Fajna atmosfera, fajne maluszki, fajni ludzie. A gdzie je Prajska Republika? A gdzie je? Przypomniała mi się ta miejscowość. Liberec. Liberec. A Liberec to dalij, to w Czechach. Tak, mówię. To je nasza Prajska. Od Prajska. Prajska Republika. Od Jeleniej Góry tutaj, od I tam tyż gŏdajōm po ślōnsku? Tam se mōwi po co? Tam mōwimy, na Prajske se mōwi, w kożdyj dziedzinie se mōwi inaczej. W Piszczu, w Haci, w Hulcinie, w Darkowicach. Wszędzie majōm iny ausdruk, iny dialekt. Także tak to je u nas na Prajske. Krawarze, Hulcin, fajnie tam je. Przijedźcie k nam na Prajsku. Fajne jezioro. Jezioro w Hulcinie. W Hulcinie, jŏ tam jeździōł. Ładne jezioro, ładne. Super. Ciao te. O, dzięki.